Mae'r fideo yma'n dangos sut i mewngyfnodi i Adobe Spark a hefyd sut i newid yr iaith o fewn Adobe Spark. Felly, peth cyntaf sydd angen gwneud ydy wneud yn siŵr bod chi wedi mewngyfnodi i hwb. Os ydych chi ddim, mae bwtwm fan hyn er mwyn gwneud hynny. Pwyswch y bwtwm mewngyfnodi ac yna rhowch eich manylion i mewn. Wedyn, mae mwy o ddewis i gael. A fel y gwelwch yn fan hyn, mae Adobe Spark ar yr ochr fan hyn. Cliciwch ar Adobe Spark, yna mae'n cymryd ychydig amser i lwytho, ac wedyn yn glanio ar gartre Adobe Spark. Felly, y peth cyntaf sydd yn gwneud er mwyn newid yr iaith ydy mynd i'r top yn fan hyn a clicio ar y bwtwm glas yn fan hyn. A wedyn mynd lawr at Settings neu gosoddiadau, clicio ar hwnnw a newid yr iaith o Saesneg i'r Gymraeg. Wedyn, fel y gwelwch, mae pob dim yn cael ei newid, yn cael ei drosi i'r Gymraeg.